Ninvuɣ shɛba a ni yɛri maa, tɔ bani m-bala. Pa shɛli ti tɛhi ni sambani ni ka ti be bee ninvuɣ yɔlim viidiyo ka ti ŋmaai li. Ɛhɛn, ban m paɣiba m-bala, bɛn ba viɛnyɛla. A mi di lihi n ninni ka tɛhi ni kaman maybe eh n ninni be ŋɔ maa paɣa chɔɣu maa bee paɣa gbarima gbarima ka yɛn chaŋ ti bo. A bi mi bo? Eh, chɛliya ka o baŋ. Ŋɔ din ka lala mi, m bo nyɛ ya. O paɣaba nyɛ ti. Eh? O paɣaba nyɛ ti. Leen video maa ni viɛnyɛla chɛ lee maŋ ka o nya a face viɛnyɛla. Hɛn. So ka eh ti bi zuso zaŋ bo paɣaba o. N komi ka m ba mini m ma mini bo n-ti ma yaa? Eh? A wumya? Di zuɣu a yi a fiila shɛli a ni diri maa di gari a yaa. A gba ni yɛli shɛm maa, n yiŋ ka m be maa, m bunzuŋ ni ka m be maa. M mi dila wahala mɛli. Tinduya ka ti chaŋ nti di wahala n-kuna ti mɛli maa, ka m ba yiŋ ka m be, di zuɣu niŋ be careful. Amen. Ah, mo, chɛ ka o baŋ din beni because o ni kpari luɣ shɛli maa di nyaŋ o yaa. O yuli maa gba. Ni Naa Sulemana bee Naa Sulemana? Naa Sulemana, a mi tandi niri n-nyɛ o. Bɛ na ŋun ti o nam maa ka o kuuna. Leei o nini, leei o nini ka yɛr o ka o baŋ ni kaman wula. A ni lihiri ma shɛm maa, pa shɛli zuŋɔ n yi ku yɛn calculate man bihi ni, bɛ nam miri a family shɛba. Bɛ ni ʒiya ŋɔ, a ni ku nya ma shɛm, bihi awɔi n-yi n niŋgbuna ni ka n ʒiya ŋɔ, ka na dɔɣira. Hɛn, m mi bi zu ba mi, ka har ka jaɣimilo bee pagɔrisigu ka n zaŋ ba na ti ʒiya maa. M bo ba mi, n yi ba hachi ni nyɛ shɛm. So don't do like that again. If you want try somebody, try your size, your type or your size. Isimiya because the kuma suluba.